Subito. Ma dove va? No te ghe riva, no te ghe riva. Lione Oderzo 0, Dolo 1, Marosticense Cavarzano 1-1 e a Borgovico Portomaso 2, United Borgo.